lamsago hain hai nai tonglai norok jotto lokno tin rong bagai hain hai belai kono nakomani central government job notification tuifaike friend omaki India army recruitment khlaijang nai kbangman vacancy phaisok wajak kbangman post phaisok wajak friend norok video detail naidi bebang saimana bagai education qualification salary details bufur session apply khanya bastari jor last date tai o jago selection procedure bhage khlaijang nai tai o jago bajago norok ni posting khlaina aborok norok video naiman pore bebang detail saimana abon bagai nai tonglai norok video no pulen tesini paitak jora ko friend songsiang lasione bidin digo buran tesi notification okorko abono songpulya saiman laina awon pore songtebo nangkuman detail no saiman laina ko friend songpulya nugo tongomo hangke government of India Ministry of Defense ASC Center how to edition tesini official notification okri faizak tai friend o jago apply khaimane barar ha kotene jotta hastini lokrong apply khaimane berani bagai bo jago vacancy phaisok wajak sala rong bagai vacancy phaisok wajak orno nugui tongo Indian citizen je kono hastini logrong apply khaimane Bharat ni borok hangkano tai friend o jago sangtebo najana tongo mongka kai oro offline bisingti noro apply ma khanye o jago norok nugui tongo brong ni o jago address ri khao address norok send ma khlanya norok ni joto je document nongko friend o jago hain hai norok nugui tong pro mongka 280 tai o jago 180 nei o jago tongo alada alada o jago post ni bumung tai alada jago norok o jago norok send ma khlanya norok ni document no ka friend o moto offline bisingti norok clear ka confusion tangde tai o jago bo post ni bagai bo address rohna detail sir kan norok nugui tongo jago kok CCI LDC oba haike o jago kwbangma or tradesman maid labor ni bagai o jago rijak norok nugui tongo bebang detail o jago tai o jago tekse post tongo norok nugui tongo mongka kai o jago norok kwbangma nugui tongo jago haino civil motor driver hingka tai o jago fire engine driver fireman o jago bo kwbangma o jago norok post nugui tongo oro haino omo hingka kai oro alada rijak norok nugui tongo o borong ni address o jago norok rima rona hingka friend norok kore tei norok kaham nainai norok borong ni address norok ri rohor hingka friend abo norok bufur tesi norok oro norok ni document no submit khlaimani abo swng nalinai oste oste o video ni bisingtwi hingka friend abo naina swng o jago puja naliana oro norok nugui tongo mongka kai name of the post and pay level in pay matrix oro sirjaka tai o jago norok nugui tongo number of post ni bomong tai o jago categories vacancy rok sirjaka tai o jago horizontal o jago reservation rok bo sirjaka hingka friend swng aboni pore swngro nugui tongo kai ASC center sao 280 ni bagai o jago post kwbangma okri faijak norok nugui tongo mogo cook only for male sima jaga apply khaimannai tai o jaga salary mannai norok nugui tongo yang tolo sirjaka 19,900 tai plus DA rok bo norok o jago mannai belai kheno kwbang friend aboni pore swngro nugui tongo number of post o jago rijaka duita paisok baikha tai o jago ST rong bagai o jago duita paisok baikha hingka friend aboni pore swng nugui tongo pira haino mukai civilian catering ni bagai o jago paisok baikha oro haino sala rok simani apply khaimannai 19,900 mannai salary tai plus DA rok bo norok oro bo mannai hingka friend oro number of post o rijaka oro 19 ta paisok baikha baikha oro sini ST rong bagai 3 ta paisok baikha hingka friend norok oro tebo nugui tongo onyo category rong bagai bo jaga bo alada alada babi vacancy rijak hingka friend abo to swngnai thalai detail babe hingka friend swngro tebo nugui tongo mongka kai LDC for male tai female ni bagai o jaga bo rijak norok nugui tongo bwri rok bo apply khaimannai chwla rok bo apply khaimannai tai o jago salary reskha 19,900 tesini tai o jago plus DA rok bo o jaga bo mannai hingka friend abo hai kheno o jaga o norok nugui tongo sini o jaga ST rong bai kaisa bono paisok palia balai kheno dukhito hingka friend abo pore swngyang tebo naijaknai tong yang tola norok kwbangma post ni bumung tai kwbangma o jaga o category wise vacancy rok bo norok trek trek naithang sini hingka friend abo tanga details ang thalia hingka o jaga norok nugui tongo total o jaga o vacancy paisok baikha 146 ta abo hai khe sini ST rong bai total vacancy ongkhorui paikha 34 ta hingka friend abo pore swnghainai nugui tongo o jaga o ASC Center North 180 ni bagai o jaga post norok nugui tongo oro hingke MTS Sukidar only ni o jaga paisok baikha tai o jaga pay matrix level 1 o jaga number of post 17 ST rong bai o jaga duita paisok baikha bai khe norok detail nukha o jaga o aboni pore o jaga salary sirjaka friend norok nugui tongo o jaga haino chwla rok himno apply khaimannai oro 18,000
plus DA rok bonorok o jaga mannai hingka bahike o jaga o detail rei rijak hangka friend aboni pore yang te bonorok oste oste kaham ke detail naithang chiri hangasa salia belai video logoi thangni aboni bagui oro kwbangma norok nugui tongo tei o jaga total oro vacancy paisok bagui 236 ta bahike oro sini sirang bagui total vacancy paisok bagui o jaga o 49 ta hangka friend no to song detail naikhe aboni pore song o jaga o selai rok bo saimanka hangka friend aboni pore yang oro notes o jaga sirjaka oro song tab detail nani oro hangka belai kheno important sirjaka oro kaisa nor nugui tongmo khe oro nor nugui tong kwbangma post ni bagui o jaga fire engine driver vehicle oro kwbangma je post sirimani o jaga jare handicap wngwi tongnai borok o jaga apply khlaimanglak friend song aboni pore hain oro nugui tongo vivo oro sirjaka mokhe candidates to apply only wanted o norok je post ni bagui apply khainang bosongo a post ni bagui simano norok kaisa no apply khlaimani kaisa post ni bagui norok kwbangma post ni bagui oro alada bhabe apply khlaimanglak jori khlai oro jaga cancel wngwi thanai reject wngwi abo haike o jaga o sirajak hangka friend abo norok kaham khe norok muisa torok di jate norok confusion yate hingke friend aboni pore haino sirjak o jaga o norokni mobile number tei email address norok marwnai norok kaham khe oboni bisingtwi nongni exam buphangnai exam ni admit card oboni bisingtwi nongno saklai rwjaknai nongni email ni bisingtwi friend norok oro clear wngkha aboni pore swng hain nugui tongo o jaga o nongni application o jaga o rei rwjakha must submit self attested norok o jaga nangnai tei o jaga o nongni tebo o jaga copies tei of all require abo haike o jaga norok kaisa joto no o jaga nugui tongo oro matriculation certificate mark sheet aadhar card pan card abo haike o jaga o nongni nangnai kwbangma no o jaga o norok nugui tongo oro kwbangma no sirjaka friend hingke abo haike norok joto no oro nukha detail aboni pore swng tabuk o jaga tebo naijaknai tongo o jaga wngkha khe rei rwjakha oro nugui tongo wngkha name of the post o jaga sirikha cook ni bagui tei o jaga ASC center sawo 280 ni bagui o jaga norok nugui tongo o jaga station borok oro kwbangma tongo o jaga bo station o koijaknai borok tongmani abo haike o jaga kaisa o jaga bebangni detail rei rwkha hingka friend norok nugui tongo cook ni bagui hingke o jaga duita vacancy paisok new delhi bo tongo bongni station tei bengaluru bo tongo o jaga twlangjaknai khoroksa khlainai hingke abo haike swng o jaga nugui tongphira haino CCI ni bagui bo o jaga bengaluru twlangjaknai o jaga 19 jona abo haike rei rwjakha abo haike norok kaisa o jaga norok naithang chiri abono ang asuk detail bai salia tamni bagui hingke belai kheno o jaga kaisa sana hingke belai kheno video logoi thangnai aboni bagui hingke aboni pore swng yang tebo naijaknai rok tongkha abo rokno swng naliani hingke friend aboni yagulo swng tamo nugui tongo the eligibility criteria oro sirjak oro details norok nugui tongo particulars o jaga cook ni bagui oro sirjaka norok nugui tongo o jaga apply khaina bagui norok matriculation pass nangnai tei o jaga must have knowledge of Indian cooking and proficiency in trade o jaga norok ni knowledge tongnai mamai song o jaga abo haike o jaga reejaka tei 1 year ni experience tongo belai kheno sago norok log no accept khlaijaknai jodi kwrwi phano kuno khoti kwrwi norok apply khlaimannai kuno wanna kwrwi norok apply khairok tangdi tei aboni pore haino sirifika civilian o jaga catering instructor ni bagui o jaga reejak oro haino matriculation pass nangnai apply khaina bagui tei o jaga diploma haike certificate in catering from any recognized institution ni jori nongni certificate tongkha norok apply khaimannai tei desrai bolo borok 1 year ni experience rei rwkha jori tongkha chao abo haita friend apply khlaimai abo hairok ya kuno friend aboni pore swng tebo o jaga nugui tongo mo haino kwbangma o jaga LDC rok bagui borok sirjak oro 12 pass nangnai tei aboni logi oro typing speed tongnai 35 word per minute o jaga sanjaka computer norok type ma khaina haike hingke friend abo haike o jaga tebo tongo oro norok kaisa joto detail naithani ano video description box o notification link no read norok thangui download khlainai norok obosai tausia kaham khe porinai mannai hingke friend swng aboni pore yang tebo nailailaina yang oro nugui tongo haimo hingka fire engine driver ni bagui bo o jaga reejak norok nugui tongo detail obo norok kaisa joto no oro nugui tongo tei oro fireman ni bagui bo sirjak o jaga detail obo norok kaisa khe naithang chiri ang sana thali asuk kwbangma kaisa khe detail babe aboni pore haino o jaga nugui tongo mohang khe cleaner rok ni vehicle machine rok ni bagui bo o jaga sirjaka tei friend o jaga norok nugui tongo mohang khe haino o jaga belai kheno nakumani important mo friend oro hingke fire engine driver ni bagui o jaga alada bhabe o jaga sanjaka norok nugui tongo oro hingke height rok nangnai chest rok bo o jaga nangnai tei o jaga
norok noi tongo weight boro 50 kg minimum na nangnai abhaike sanjaka friend nongni size rok o jaga 81.5 cm abhaike sanjaka o jaga norok noi tongo 5 cm ma pulina abhaike sanjaka tai oro height rok sanjaka 165 cm abhaike nangnai tai sidrok type rok ni bagui bo o jaga alada bhabe rijaknai below abo norok tisa kom kamanai o jaga o abhaike detail rijak norok o jaga nugui tongo bo post ni bahage o jaga recruitment khlaijak labo jotono o jaga details sirijak alada post alada bhabe o jaga nangnai hingke friend aboni pore swng fireman ni bahai o jaga CS rok akorok sanjak o jaga bo bebang norok kaisa kaisa detail naithani aborok angasak detail salia oro bahai hai nango oro bahai tradesman mate labor ni bagui boro sanjak physical endurance test ngai o jaga 1.5 km nongni 6 minute jangnai nongno tai aboni bising norok kaisi complaint ma khlainai abhaike o jaga detail sirika friend rok jotono detail kaham khe naithani aboni pore o jaga nongni age rok sirijak friend age bwsa nangnai norok apply khaina bagui oro hwnkhe sirika friend rok noi tongo kwbangma post ni bungmano sirijak o post o jori norok kebo apply khaina muchungma norokno age nangnai oro 18 থেকে 25 বছর bisingo tai oro hai review kha civilian motor driver rok ni bagui hingke o jaga 18 থেকে 27 বছর bisingo norokni age wngui tongkha norok apply khai mannai tei o jaga age relaxation rok mannai jara o jaga reserve category ni borok jemon ST SC abo hai rok wngui tongkha o jaga 5 year khlainai o jaga age relaxation mannai tei OBC rok 3 year khai mannai abhaike jotoni bagui o jaga detail babe sirijak hangka friend aborok to swngnailia singshini bagui himno swng o jaga nainalisina tei o jaga photograph rok bagui sirijak oro jaga nongni oro nangnai recent passport size photograph abhaike o jaga sanjaka tai o jaga norok tebo detail nainai di kaham khe self attested rok o jaga nangnai photo o closing date rok bori rekha norok nugui tongo o jaga roskar samaj oro borok notification release khlaimani pore 21 din ni bising norokno time rijaknai apply khainani bagui jodi norok apply khaimani pore kono kisu late rok phano thangka bongni address o sogainani hingke bongni kono responsible kwrai abhaike borok detail babe sirijak friend hingke aboni pore kono kisu bongni responsible kwrai abhaike sirika hingke friend norok khel rakdi norok dati no apply khlaina rakdi jefru roskar samaj ro borok notification publish kaya aboni pore no hingke friend norok lerei tatongni dati no apply khlai redi hingke friend aboni pore songyang tebo saimang laina oro scheme of examination bagui oro details sirika mabo swng belai kheno nainani nango oro detail babe ang nongno sairwano subject sirijak norok nugui tongo part 1 oro general intelligence and reasoning o jaga objective type multiple choice type haina o jaga question sungjaknai oro 25 ta kaisa question mark khlai rwjaknai oro 25 mark ni sungjaknai ke friend o jaga nongni exam ni time rinai 2 ghonta borok hingke norok 2 ghonta ni bisingo norok ni exam rinai complete ma khlainai tei o jaga norok nugui tongo part 2 bo haino oro norok subject ni bong kaisa kaisa jotono o jaga nugui tongo hingke aboni pore songyang tebo naliena yang tebo detail oro borok nangmani sirika omo hingka norok je language bai phano o jaga exam ri mannai jori norok english bai comfortable hingke english bai exam ri mannai haika ba hindi bai no bosongo hindi bai phano norok exam o asugoi sei mannai hingke friend aboni pore oro norok nugui tong piro hai o jaga moro hingke wrong answer khlaikhe nongni mark bo kat nai 0.25 khlai nongni o jaga wrong answer khlaikhe mark kat nai hingke friend norok buji torok di norok khel jomano kaisa belai kheno nangkukmani aboni pore bo hai o jaga syllabus for examination bagui oro detail sirijak norok nugui tongo general intelligence and reasoning bagui o jaga bahai question painai bo jaga ni question painai abo jotono o jaga details sirijak hingke friend norok bahai kaisa kaisa oro norok detail nugui tongo bo norok kaisa kaisa jotono porei naimannai gabon pore hai oro nugui tongo number 8 oro important instruction for the applicant ni bagui oro sirijak friend norok bahai apply khlainai obono jotono borok o jaga detail babe sirika friend norok nugui tongo o jaga application for the post of or norok bo post ni bagui apply khlainai norok o post ni bumung o jaga ma seinai aboni pore norok matriculation jam mark mamani abono highlight ma khainai o jaga borok sirika jodi feedback man joko red ing abhaike o jaga rijak tei o jaga 51% to 60% ni bisingo jori norok ni mark ni tongo blue ing bai oro abhaike marnai highlight khainai abhaike norok nugui tongo kaisa kaisa jotono o jaga detail borok rijak abhaike rok jotono oro norok kaisa kaisa detail naising jiri friend abhaike borok oro sirijak tei as proof rok bagui bo sanjak oro jotono detail sirijak norok nugui tongo aboni pore songyang tebo nainaliena nongni nangkukmani document nok tam tam nangnai o jaga apply khlainani bagui aborok bo hingke friend oro norok nugui tongo mo oro tebo detail sirijak oro kaisa kaisa jotono norok o jaga
porei nai naisiri hingke friend aboni pore songtebo nalia o jaga o je nongni nangkukmani main document obo hingke o jaga o details se rijaka friend oro jotono kaisa kaisa nogoi tongo noro obo porei nai naisiri friend aboni pore songtabi yang saimanlaini tei tamrok tongo oro saimanani tei o jaga norok nogoi tongo hingke nongni form o form no norok download khlai mannai norok print out khlainai riono ang o video ni description notification link riono norok thangoi download khlainai norok form no obosai print out khlainai hingke o jaga norok fill up khaiji kwbangma no o jaga fill up khaijaknai sirika norok nogoi tongo post applied for o jaga norokni post ni bumung suiji norok bo post ni bo apply khlainai bai o jaga photo rok rwdi norok oro bebani kaisa kaisa details swinai norok post office tei rwi rohor hingke friend o jaga tep saimanani tongo oro nongno bai khe select khlaijaknai select hingka o jaga nongno exam tei interview ni bisingtwi nongno oro select khlaijaknai hingke friend buphang thesis no apply khlainai abo tongmani sairokha je pro rozgar somaj oro notification no release khlaijago aboni din ni thesis norok o jaga apply khaimannai tamkhe apply khlai bo jori norok ni late dok wngkha kunu kisu jaga phano kwchai tonga hingke bongro je date ni modi sogui hingke norok ni o application no accept khlaijak bongni kunu responsible kwrwi abo khe borok clear bono sirikha friend tini video asung sinai norok joto naitongla paithago belai kheno hambai omo hai kheno ani channel bekwrwngui tongli omo hai kheno sorkari government ni job notification manna bagui gasung sinai haino hai norok no paithago joto no hambai।